Nimba ari n'udu televiziyo tukiri dushasha, uriko uranzanira ngango, uriko uranzanira ngo ibintu ngo urafise inda yiwanje cyangwa ushaka hiti. Umba ndakubwire, mukobwa riri, amakuru numvise ko wajyamanye na Ciza, hama wocuza uno munsi uriko uraza kumbwira ngo inda ni gwanje. Sami, kubera ko utari kuranyumva. No, ndakumva, ndakubaze. الرحمن الرحيم. تحصنت بذي الملك والملكوت واعتصمت بالعزة جبروت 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 جبروت. Yes, bakunzi bacu, bakunzi ba YouTube yacu Dr. Swale Online, twongeye kubaramutsa cyane. Never give up, ntitugera tunanirwa, ni wa musore wacu w'umusongati, turabakunda cyane. Hanyuma uyu munsi turashyitse aho Mr. Sami ari, aricaye neza mu mutekano ntangere, ntangere mutama w'ubuki ya. Hanyuma rero murazi umunsi wahera yuko Ciza yabashije kwihakana inda ya Eliane ngo si yiwiwe. Rero reka rero turabe mbe Sami iyi nda arayemera cyangwa ntayemera. Kurikirana rero. Kaga. Odi, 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 mzee. Tangia zamani. Inzara Nta ntakizobakoresha kuri. Turashobora kwicara none muto. Ikaze Eliane, ikaze. Cameraman. Ewana ni hatari kabisa. Ewana. Twagiye twumva ibigwi uwo mukobwa twarahuye umunsi w'ejo, tumaze guhura aratwitura, aratubwira ati fise inda ya Sami. Mu kutubwira ko afise inda yawe rero, twabashije gushika muri aka kanya, twari tuje twumve ko wemera inda yoba afise nuko utayemera, kuko Ciza yarayihakanye. Ni ibintu biryoshye cyane. None uremera iyo nda kari rwawe, mutama w'ubuki? Nimvira uyu mukobwa yaba afise ikibazo mu mutwe. So je mpora nimvira kubera ko igihe bama bambeshera cyane, sinzi impamvu. Nta n'amafaranga mfise, nta n'ubwiza mfise, nta n'ubutare mfise, sinumva impamvu. Ndakubaze gari rero, je narakublose kubera amajambo mabi waguma umbwira kuri phone. Maze kumenya yuko mwajyamanye na Ciza, nacenda kugupuruka kuri telefone. Uno musi rero ucunzanira ngaho ibimenyesha amakuru, nimba bikorera, nimba ari n'udu televiziyo tukiri dushasha, uriko uranzanira ngango, uriko uranzanira ngo ibintu ngo urafise inda yiwanje cyangwa ushaka hiti. Umba ndakubwire, mukobwa riri, ndakubwiza ukuri riri, ndafise umugore, sishaka kumbomorera ubuzu bwanjye. Ubwiza Sami, ndakubwira wagira umugore wareka comenya coco inda ni kwawe nayikuzaniye. Uba mwiza, ufise amafaranga atayo ufise, uko nyene ndakuzaniye. Riri, ndakubaze riri, umunsi umwe ata 24 heures irarengana wajyamanye na jewe, tujyamana na amakuru numvise ko wajyamanye na Ciza, hama wocuza uno munsi uriko uraza kumbwira ngo inda ni gwanje. Sami, kubera ko utari kuranyumva. No, ndakumva, ndakubaze, eske aha waragiye mu gipimo muri ya test de grossesse harajemo agasura kiwanje? Sami, nta gasura kawe kaje. None? Ariko menya neza ko inda ari iwawe. Toa urofa wa hivyo, ah, toka huko, mnakuwa mlizeekea kuona afu mnataka kuolewa. Ariko Sami, mama w'umwana niwe amenya umuvyeyi, niwe amenya Wewe umuvyeyi. N'ubwenge bwawe ujyamanye n'abahungu babiri woca umenya uwaguteye inda nini? Aramumenya, niko nkunda kubyumva. Urambona ko je ndi umuntu, sinoshobora kukuzanira inda atari iwawe, ni iwawe, kuko uko twaryamanye na Kiza ko nameze nuko wowe wameze nuko je nameze turyamanye, ntabwo ari cyo kimwe. Ima biology, sigurira iyo biology, ibiki byakugaragarije ko ko ari rwanda? Sami, wowe nyene reka kurwa wimena umutwe ugira gute, inda ni iwawe. Mva mu maso. None Mr. Sami, warikingiye basi, tutabeshanye basi, uri kurayihakana. Aha ico nyene urakimubajije kandi ari je nagomba ndikumubaza wewe turyamanye. Navyo nibuka neza, nari nanyoye amarata ngawizi menshi, nari naborewe, none nari naborewe, navyo nibuka. Wari wanyoye amaraha tangawizi. Mba mu maso. Ubwa ntivyakunaniye ko turyamana. Icya mbere ntabwo wari wikingiye, sivyo? Kandi nanje nari no mu misi yanje, ubwo rero byo None mu kugira ngo minsi yawe hama Ciza nawe ahubwo na nisoni abakobwa kora iki mutiyubaha gute? Wowe uzi ko ari je nakuzanye tukaryamana na jewe, ngiye gukazi mu gitondo ugaca uryamana na Ciza, kuko urafise neza ubwenge, ubwenge burasona neza. Sami, ndakomeye neza kandi. Umva, nakubwira wa mukobwa Iyo we. Mba ntakomeye simba ndakomeye. Wa mukobwa we, iyo ndefise amezi angahe? Urazi Sami, kandi urazi ko n'itariki wari wazanditse. Wari wazanditse nawe utiyumvira yuko Nari nazanditse kugira nzoce ngenda kwipimisha umugero wa sida. Oya, ariko Mr. Sami, tuvugishanye. Hiyo ni mamikosi. Jua nini mnapenda sana kunihangaisha hivyo? Jua nini mnapenda sana kuni, ah, maana Mr. Sami, umwana ni ngabire, emera. Urakagabirira nyoko, umwana ni ngabiro, akagabirira nyoko no gutera nino microphone mu mutwe makaki. Urazi kubeshera umuntu ngo yatwaye inda, uko urambeshera ngo Waramaze kuryamana nawe mugahoza ibitsina? Wanavyemeye honyine ko twaryamanye. Nena kuryamana ninda? Urazi abakobwa je maze kuryamana nabo, ndabaguharurira. Ivyo rero namba. Tantine na Deje, ndabaguharurira uko bangana, ko atanda baranzanira. Uri umupfubuzi rero kumbe. Harya anyi wagiye gutera ntabwo hamera, jewe ndisimera rero yari harameze. Ndakubaza iki gihe nimba ari uburozi bwo mu kuzimu, iyo sinema nta niyonzi. Ni uburozi bwo mu kuzimu. Uburozi nyene wowe nyene. Ya. Ni uburozi bwo mu kuzimu kwa Dr Suarez, umuganga w'imiti kama. Basi uribuka, basi urazi, basi ikosa si wowe warakoze. Oh. Umviriza nakubwire, Yakobo, ukazokwirahira kandi uzanye uno mugore iwanje mukuri, umugore wanje nkayo va gukaza akabasanga ngayo, yoba ikibazo. Kandi ntusambuze, ntuneranye n'abafana. Wowe nta kuntu ingene uryamana najo ugaca uryamana na Cizege, ico nico kibazo. So ariko nka twebwe twakoze akazi gishinzwe yatutuye. Muragashingwa. Turaza ndibaza ko atari bijya iwacu. Umviza nakubwire rero, ushatse birebire urazoja kwitwara canke urindire. Je gusa ndakwemereye nzora ndaguha 50,000 ku kwezi ufungure, hama umaze kuvyara uyo mwana tuzoraba, nzomutwara kwa mama arabe ko dusa, canke ndankoreshe ADN aho ingene ruvyibushe va mu maso. Uza murareka ubusambanyi. No si pompomba wishinze, jya kwa nyoko naso ntufise abavyeyi. Va mu maso, ndagutwika ino nani, ino microphone. Ah, Mr. Sami ya. Ndagutwika ino microphone. Ariko ibiki ko wamaramaje? Uretse ari wacu unuma uri ubukiza nkinda cyamukinisha amasinema yiwanje, si kubera ico nyene, si kubera ukuntu je naryamanye na nawe turaryamana nawe, haminda uriko uravuga ngo ni iwanje. Fyoto urazi ngene waneranije we n'abakinyi batari bakeya. Wewe abakinyi bose ugenda ubabwira ngo twararyamanye, twararyamanye, ukamengo ni ikintu giko. None kubera ko wagenda kubwira abakinyi banje ko twaryamanye? None gasema wowe urahakana ibintu wakoze kandi ari No, none ni kwanza turi none imbere ya kamera, toa ururu kamera kwanza hapa. Ah, no Mr. kumara Sami, Mr. Sami, vugisha ukuri. Atoro kamera Warajya wako hapo la kunimafadilisha abakobwa bari ba kera. Emera. Kera umukobwa yaryamanye n'uwundi yari nibanga. Reka mvuge, bakunzi ba Mr Sami Official, mumbabare mu by'ukuri. Uno mukobwa nawe ari nkawe uri umuhungu canke ari nk'umwana wawe umuhungu, ukumva yuko umukobwa yaryamanye n'abahungu babiri, iyo ndaho yemera? Ariko abazu ayimuteye kamere. Abatu wagizene, okay, kiza mwarishingiye. Sami, kiza ntabwo ari ndayiwe. Anda nyishura ikibazo, ni kiza mwarikingiye? Mama we, yari mu gitondo, ubwenge bwari bukiri normal. Abantu kubera ko iyo mubonye umuntu agomba kwitera imbere mucyo mutangura kugira, kubera ubonye nangiye gukina ino filme, nimba ari uburozi bwo mu kuzimu. Sami, je sinitaye ku byo gukina, byo kugira gute, ibyo je sindabyitayeho, sinitayeho ngo ufite n'amafaranga, nta kintu na kimwe. Mva ndakubwire mu by'ukuri. Ukuri kose nari Let me say, you uri umukobwa mwiza kandi nta mugabo n'umwe atokwifuza kugukura kw'ikibondo. Mugabo amaze kumenya ingeso zawe mbi, nta n'umugabo n'umwe yokwifuza kurana nawe ijoro rimwe. Ubwiza bw'umukobwa bumushikana ibwami, mugabo ingeso ziwe nizo zituma bamwirukana. Mu by'ukuri narakubwiye ko ndagukunda, je ndize ndakureze nuko nabonye ko uri umukobwa mwiza. Mugabo amaze kumenya ko waryamanye na Ciza, naciye numva niseseme pa mu maso. Kandi umugenzi do please, turatuma nyene mu mafilme y'iwanje, hama turaza kumbwira amajambo y'ububeshi kwa Ciza no kugenda kubwira abakinyi banje kazi banje ngo twararyamanye. Sami, umuntu arashobora kuryamana n'abantu 1000, ariko uwumutera inda n'umuntu wenyene kabukiro na wawe sinajeho kuba nziye ko ari wowe nyene mwene. Ni kubera twamfise amafaranga. Sami, nakubwiye ibyo amafaranga yawe ntayo nzi kandi nta n'ibyo nitayeho. Urabizi, urazi ko mfise amafaranga. Wigeze umbwira aje amafaranga y'iwawe? Okay, je nakwemereye, mva mu maso, nakwemereye 50,000 buri kwezi, sawa? Atari uko, stop. Ah, Mr. Agatera. Mutama Reka w'ubundi. Sinagutuke gusa, mva mu maso ugende wa mukobwa we, singushaka kandi singukeneye. Ndakwemereye buri munsi kwanza ndaguha 500,000 icyarimwe. y'amezi 10 kugeza aho uzovyarira. N'ibintu vy'umwana nzoguha, sindabiguhaye ngo kubera twaryamanye, ndagufashije. Ndafise abana benshi cyane mfasha jewe. Urumva rero ufashije jewe cyangwa ufashije umwana wawe? Uyo mwana ni ikinyemeza ko ari rwanjye n'igiki. Ariko sana wa munsi uraza amajambo wowe wambariye wowe. Ahubwo Uribuka neza ayo ko- majambo nakubwiye nari gufuma ndayavuga mu filme, nkaronka na trois views aho kuyabwira wewe. Rega aho. Unachukua kamera yenu mu ato amva mwa. Ntiwaroshe vyuzi. Mva mwa. Uzoronka ikintu gikomeye. Toka huko, mva mu. Baratera inda mudashobora. Uzokwihenda ngo ugaruke, ndakwiye. Nzogaruka nyene, umwana nzomukuze nako n'uwawe. Uzokwihenda. Ni hatari. Wawe. Ni hatari, ni hatari, wihangane. Yes, bakunzi ba Dr. Swale Online TV, twabwiye kubashimira cyane mwe mwese mwaduteze amatwi, mwaduteze yombi, mukatutega n'amaso yanyu. Mwakoze cyane ku kanya twamaranye. Nimba utarafite nda subscribe, turagusabye ufite subscribe. الرحمن الرحيم. تحصن بذي الملك والملكوت واعتصمت بالعزة جبروت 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 جبروت.